Buka dulu, buka dulu. Halo, guys. Kunci bisa apa? Kacau. Ah, cari. Siko tagak lamang. Siko. Labiah barangnyo mah. Ndak ado barangnyo doh. Eh, bak mandi sini ngeri ah. Kecil sih, ya. Hah? Kuat katonyo. Sekolah. Coba. Berapa? Duo lantainyo, guys. Tek aja lu. Wah. Ma yo. Wih, tigo, ado lo cek ateh, ha. Tigo. Lamari tu, ah. Bagus. Tetap, ya. Tagak bulu rambang awak, guys. Oh, nak saran siko, Bang. Hah? Ndak ado manga awak tu. Mati lampu. Iyo, mati lampu. Di Sumatera Barat tu mati lampu, cok. Iyo, gabut bana baalai. Ndak rumah barisi, rumah mah barisi, ya. Yo, banyak yang diabian lai. Wah, ni barang banyak, barang banyak-banyak, ah. Ado urang bali lamari nak. Aduh. Wah. Oke. Apo? Oke, apo? Siapa ni, Bang? Ya, ni, ni. Di Bang Kenji yang guys, ah. Ndak tahu dah, ado hantu atau indak ado. Ah, tu ah. Siko yang ngeri ah. Buah apa? Apa? Pokok yang kami. Kaduonyo, guys, ah. Lantai duonyo. Itu rumah urang. Ini rumah warga. Banyak paraknyo. Sinan ngeri, ah. Posisi di ma, Bang? Posisi SMP 26. Hah? Hari ujan tu, guys, tangguang tu. Hah? Aduh. Santai je lah. Boleh tehnyo kawan lah. Karandam aia tadi lah. Ndak ado di lua ko, tacaliak tu. Ah, ko di luanyo. Wah. Di ma SMP 26, eh? Tu, di lampu biru tu. Ah, tu SMP 26 nyo, guys, ah. Arah ka sinan. Nak tanti di bawah ko. Ndak ado indak lo. Oi. Parak, parak. Aduh. Wih. Halo. Pahlawan, pahlawan. Sumua tuo ah. Ado lumayan tu. Bau nah. Ban rumah urang mah. Ni ateh ni nak. Oh, iko lari ya. Turunkan kamera lu, panek ah, rokok lu. Ah, aduh. Ah. Aka lumayan lo kalau kan. Eh, tagak tu urang ah. Halo. Batang kayu se gadang ah. Bunuh bek ah. Duduak lai, panak. Panek awak weh. Tadi saya kata ko lai. Oi. Oi. Oh, bunyi tu. Ado balakang. Surang lah, ha. Ni gusur. Sampai elok dah. Kosong. Kosong. Ba. Eh, ado toilet. Mantap lo mah. Belakang lamari ado WC ya. Diisi ko, ba. Iyo, WC rahasia, ado sabun nah. Kajuik lo mancaliak eh. Ado WC. Dalam ko ado lo ko. WC. Tu nan babunyi-bunyi. Tuik liak. Tahu lo urang ko. Cukuik lu ah. Samak lu ah. Wih, batang siko. Banyak batang sanak. Batang apo ko? Bah. Tu. Tu. Basah, guys, basah. Bunyi buruang gagak. Yo, Bang. Bunyi buruang gagak, Bang. Ah, tando tu, Bang. Ado WC lo ko. Ado WC ko. Ha. Astagfirullah. Genderuwo. Iyolah, Bang. Eh, pisau. Dapek pisau, dapek pisau, ah. Wih. Pisaunyo. Mantap pisau, Bang. Ha. Bisa dibuka. Wih. Ini awak ado ambiak ko. Ba. Ko ambiak nyo turuik lo ko, Bang. Kari lukak yo. Ngupak-ngupak awak mah. Tidak bisa baliak, Bang. Ha. Ba. Banyak kamar ya. Ba. Lubang ah tu. Tu. Ba. Klise. Lihat tu. Di rumah suram. Teng, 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 teng. Caliak-caliak yang lewat. Kok ndak nampak tu. Wih, si duduk. Tu. Weh. Banyak kaco. Wah, isi dalam ni. Astagfirullah. Tu. Screenshot surang. Tu screenshot surang sajo. Woi. Ha. Janjang. Wih. Gilo tu mah. Au ji tadi tuan. Tahu awak dah, Bang, nak danga dek awak dah, Bang. Tu. Gilo lo mah. Oh. Ui. Eh, kaji awaknyo buek mah. Astagfirullah, atu. Nawa dah. Nawa dah. Oi. Mulai berang yo. Mulai berang yo. Wih. Mulai berang yo. Ba. Hah? Batua. Ko paja lah mulai berang ah. Pacik pisau, awak ali pacik pisau ciek. Muak, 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 muak. Muak, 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 muak. Wih. Dia tu suruak apa mah? Telepon dah. Gilo siko mah bawah leh. Kacau, kacau. Kandan awaknyo, kandannyo. Wih. Wih. Hati lalai goyang hati ah. Goyang ah. Alah mulai kandan wak. Berang eh, berang. Berang eh. Ha. Gilo lo mah. Ha. Dah mulai berang ya, Bang. Taluk deh, Pak, dah. Kacau di ateh tu. Ha, di bawah lai. Terowongan bawah rahasia. Ba. Terowongan rahasia. Wih. Apo? Tu. Wih. Astagfirullah. Bawah lah mulai berang tu. Kursi dulu baru. Kini lah rusak. Wih. Tu. Eh, kacau tu, ha. Tu. Assalamualaikum. Apa tu? Kolam, guys, kolam, kolam. Kolam ikan. Ah, bunyi. Ba. Awe usai lek, guys. Dalam aia ko. Ba. Tambah. Barek lawan. Begini nasib. Mulai kalam. Wih, tu. Mati eh. Mati lai. Mati lai. Mati lai. Mati lu, guys. Kate kacau, Bang. Kate kacau. Malawan yo, talok yo. Ko goyangnyo tadi ya. Ah, tahu awak dah. Nak pulang lai, sanak. Lah malawan yo. Nak muah doh. Oh, jalan tadi wah. Aponyo?